Bem-vindo Joana, ele é um ele tá com so. Não, tá, porque mim que me jara de pega na companhia, não queria nele. Ya Deus que tá soltava. Ah, Ya Deus que tá soltava com bem-vindo. Bem-vindo ele é um Ele é mais novo que eu, não. Awa cantando kuti. A minha disse. Cantando kuti. Bem-vindo ele é você não se galinha branca. Sei oi. Cantando kuti. Aqui, panorama. Ayang. Entendeu, então? 18? Não dará segundo. Ainda vou durar. Ah? A minha de 2013. Fica fraco, não. Tem livro cima burro, me livro que estuda desde minha infância para agora. Se você quando traz minha livro, nunca estou já. Tem livro com saco, com mala, com caixote, minha Eu tenho classe com eu. Nga tem taman tá tiga doutoramento. Sim. Já zero. Já zero. O livro que eu estudava, eu chegar lá, como é que eu disse? Não, mesmo tá estudando. A mim. Acabou mandar tem coisa que alguém que tá tem documento que alguém que tá mexendo. Que documento? Avisa tudo governo e autoridade, mas tem um parvo que fica idade na minha. Parvo, qualquer tem nome, parvo é um qualquer que não vai aquele próprio. Sério, o que você tá fazendo? ó? Me- Não, me acabou manta da gente, não tá mandando. Para que a polícia não ocupou? Nunca nunca tomar pode polícia, que princípio, que começo, que me me pode polícia no mundo, não toma só dois. Só dois. Tá dando não. Filho tá dando pão. O que você tá fazendo? Ele tá comendo desonesto. Ele tá comendo calo sorobuja com camoca. Não tem por. A mim nunca muito trabalho para minha preguiça, mas mim tudo para minha preguiça. A mim tá ganha sangue escudo por hora. Agora esse esse de trabalho. Se estado trem de trabalho, se câmara trem de trabalho, ele não tá queixa, não lixo na praia. Ele tá O que você tá fazendo, Ulisses, João? Lá na casa, eu estou falando que é lixo. Mantém, mantém. Custa para trás, né? Falta. E está que é lixo na planta, que um lixo na praia, para minha casa. A mim pode deixar de ter minha trabalho lá. Mas, minha preço que está ganhando, na minha quintal, todo dia. O lixo tem que ir na praia. Se Ulisses carou, o que você tá fazendo? Ah? Se Ulisses carou, o que você tá fazendo? Não, isso já. Olha, isso me, me, pode ser. Nunca poder pôr mentira na tudo, gente. Nunca costura seu papel. Homem que costura seu papel, homem que costura.